Simvuze ngo ngiye kuba umugabo wanje, ariko hari ivyagoranye wo bitunganya uwo Ngiye mwanya. koza amasahani. Oya, ari ndenda kubwireka, ariko akadogo burya we nahora ndagukunda. Na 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 na. Ah! Uja nawe arakoresha. Hey! Naje nayo nta ndero. Oho chéri, tuzokukumbura. Uzonkungura nyine. Mabuja! Shushu. Uzonkungura. Kadogo. Sawa! Basezere bose baragiye. Boss, boss! Tuzokukumbura mukuru. Uzonkungura. Chéri, Boss! papa aragiye mama. Boss! Boss, boss! Kadogo, Karame, yego si patro! Ngwino hano ndagiye jewe. Yego boss! Niwe ucuza mikoro waje. Kadogo. Oya, biranyereye boss! Byanyereye guca amazi yakije. Mabuja! Cyana kiratakase. Mbize Kadogo. Ubona ko ngaha mu rupangu twabaho abantu babiri n'umubanyi. Jewe ndagiye mu kazi, ngiye hanze, ndashobora kumara igihe kinini. Zoraba urupangu neza kuko urazi ko ngaha asanga hari n'abasuma. Jewe nzoruraba n'imbeba zinjira hariya nzoyikubita nta kibazo jewe. Wewe gusa uzocungeneza urupangu. Yego. Kandi uzoza urabona ko nsigaze umudamu n'umwana. Uzoza ubarebera bake. Jewe mabuja nta kintu Ahantu h'umudamu wenyine. Mabuja ntunyizeye none jewe. Nta ngorane kadogo, nukuri iminsi tubanye je Ndagira uza ku ndakwizeye. kazi. Uza ku kazi haba. Boss, kubera rero ugiye kurondera. Imana izokuja imbere kugira uzonyongere umushahara. Yego. Sawa, sawa. Ndogoye. Sawa. Kamerekeza uragarutse. Yego. Chéri, ntuzoce uduheba shushu. Basi nzobaheba. Oya, nukuri ntuzoduheba kubera rega tuzogukumbura. Sinzobaheba. Sinzobaheba. Ndazi ko nzoza vuba. Muga ndazi ko umwaka wose ushobora guhera. Cyangwa nk'amezi n'ibindi ko ashoboye kuba yagaruka. Ah, umwaka ni mwinshi we, umwaka ni mwinshi tuba twagukumbuye. Nzokwihangana. Nzokwihangana kadokozo uza gutera inkuru. Kadogora ko dufise umukozi yatera Chéri, inkuru. mugabo niyo ngora nawe nzobikubwire. Muga gusa ntuzomwirukane kuko kadogo ndamukunda. Ndamukunda. Nzomureke. Muzobane neza ariko. Okay. Nzokubwira nanjye nzohora ndaguha gahunda zose ngiye zipanze shushu, nta ngorane. Yego. Muzobane neza. Chéri, papa aragiye. Yagiye ma. Yagiye. We rero sikana hajya kuri parikingi. Sikana kuri parikingi hoje usubire inyuma. Wahageze. Hagende. We sikana kuri parikingi. Sawa rero. Urugendo rwiza chéri. Sawa. Chéri, papa aragiye, tuzomukumbura. Tuzomukumbura. Ko iki n'amatabu. Agusigiye urugo. Uzongore maze uzoraza. Sa, Akundi kadogo. Ariko ubundi kadogo. Mabuja nzoguma ndamwubaha gushika kera gushika na Yesu ati ntamuntu basigiye urugo. Kadogo, ariko ureka kwigira ibintu nk'ibi. Basigiye urugo. Ariko umuntu w'umugabo ubundi. Imana ishimwe ko bagiye. Kadogo, oza amasahani ngo gutyo uza tuvugane. Ndagusanga hega mabo. Bwira aho usuze usanga mpagaze aha, reka ndakurindire nyaruka. Urugo ndo numva nyandaruku. Ash. Oya, apana iby'amajambo. Oya, nyandaruku. Heza ucu uza tuvugane. Usanga ugira inyongera umushahara. Umunsi uzoba uri kunyura ariko hose yandagiye hanze. Ndaje. Nyaruka. Mabuja arampamagaye. Mabuja arampamagaye. Katahora ampamagara bose akirahaga babasha. Angenzi. Amasahani ndayamarira manze nitabe mabuja kuko abantu dukorera baragoye. Ashi. Mbere yo kuja kwa mabuja ugenda usa neza bien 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 bien. Ibintu nk'ibyo baba bambara neza inkofero nk'umuntu w'umugabo. Kadogo agusigiye urugo, ariko mfise akana gato, ariko ntuzo. Kadogo, urakuze. Kadogo, bureka kugira ibintu nk'ibyo. Kadogo, uzokanda ibihere. Ukanda ibihere, urazi icyo bisigura? Aya. Nzokwereka, Kadogo, mugabo apana ibintu vyo kuza urigira kubera. Ryari? Ambwiye ngo azomara umwaka wose. Rero umwaka wose nzoba ntarakugisha ngo umenye. Bose azomara umwaka wose? Umwaka wose ataraza. Urumva rero urugo n'urwanje nawe. Ku buryo ngiye kuba umugabo wawe? Oya. Sibyo, ngiye ko umugabo wanje, ariko hari ivyagoranye wo bitunganya uwo Ngiye mwanya. koza amasahani. Oya, ari ndenda kubwireka, ariko Kadogo, burya we nahora ndagukunda. Ubwiriza, Kadogo, nahora ndakwemera, nuko umugabo yarahari, hari ifise aho ndamuca. None basi wowe niwe ndimo ndakubwira utuntu, ariko ntagiye ubona ndagukankamiye, si kubera mba ndakwanga. Harya mba nshaka umugabo tumujijishe, tumugire injiji. Mabuja, mbabarira, navumye mvuga nambaye inkofero. Oya, nta ngorane, ndabibona. Reka nawe uricinjire nk'abandi. None nyereke rero ibyo bihere ngo babifyonda ndabe. Nibyo ushaka gufyonda? None ko babimbariye. Ubwo se ufise ikihe kibazo? Niyo. Ingo nkwereke ingene babigira, ariko wabaye gute? Yagiye ntagagaruka, yagiye n'urupangu nugaye ntagagaruka. Inji. Bose arabanyica. Ariko wabaye akwica uyu kari umwana, araza kuvuga ibyo yabonye cishwaha, nta kibazo. Chéri, chéri, icara, icara aha mwana wanje, urake. Kadogo, umviriza. Kadogo, genda umviriza. Kadogo, kuri uyu Yaoya. Kadogo, wabonye nawe mazi kuri iki gikofero. Impore chéri, bébé, itorere mama, itorere agatelefone, itorere. Ndakwemera. Ndaje Kadogo, burakura umupira, kura umupira ungana. Mama. Kura ndakwereka. Kera ni bugasi. Yo. Ariko nawe Kadogo, nawe urengera intuze, umenga ntukuze. Bose aranyica. Bosi, bosi se, bosi se, bosi bi. Kadogo, mva nkwereke. Oya, bose aranyica, bose agira. Kadogo, oya, atuma umwaka wose humura, nta kibazo. Genda rero ubandanye ivyombo, tubaza urabona mu kanya kaza ndakwereka ingene tubigenza, sivyo? None nahejeje gufyonda ibihere. Ibihe ukora, ndaza kukwereka neza umwana ntiyasinzire ingene ngukwegera impuzu wambara. Kadogo, ambara, ambara. Mwana kumarira. Ambara ugende, nicanamutora, nta ngorane. Nawe ndaza kuguhamagara hanyuma umwana ninamuhendahenda. Yo, bose ubarekaza. Ntaza azomara umwaka wose, amezi 12. Kadogo, tora inkofero yawe, genda. Mama, mama, yizere chéri. Mbega mabuja. Ashi, nimba ari uku mba nidugira iwacu Mabayi pu Mabayi, ngomba ngende, ngomba ncomoke nkubu bose abimenye umwanya yagiriye nibyo mbo sindaheza kubyotsa. Reka nyarutse yewe ga yewe. Mbega, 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 mbega! Ashi, mabuja, ndahejeje. Bika rero, ndaje kukwereka hanyuma umwana ninamuhendahenda. Genda ubike mu gikoni kandi, Kadogo, Sawa. kugira ngo uhindure ingendo, rimwe na rimwe uzohora wiranira iwanje nyene, nawe uravyumva. Wumvise ko kandi ibihera bitaryoha. Ndaje. Sawa. Ndaje. Sawa di, Kadogo. Tora akanyonyesho. Komera sha, komera. Inze. Ndagukorora. Reka, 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 reka. Ndagufata. Akanya twiterere ingurushi bose yaragiye. Amahoro. Ndamutse dore. Amakutera, amakuterera mu matwi, sawa sawa, reka. Ako wewe. We bosi, we bosi, we nkeka guhemba neza. Bose jye mwino minsi, urabona mwino minsi jye ngo sinzi ukuntu meze, jye nsigaye nkaze. Reka, reka, we nkeka bosi aguhemba amahera menshi. Ese wowe bosi warutse ko yamanutse? Bose yaragiye. We nta telefone, we nta, wafise telefone? Oya, mugabo bosi iyo atonzaniye. Runini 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 rungana ngo ndazi. Imwe nazo mu nomero agutelefone. Oya, jewe hajamwo ibiharuro binini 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 binini. Akarenda gashibura. Urabona hajewe? Urabona gashibura. Urabona hajewe? Hakuna. Mabuja sihari, databuja, ariko mabuja ntabwo nihari, mabuja nihari. Amabosi zazoza ryari burya? Bose ntabwo nzi igihe azozira. Urazwi ukuntu nkumbuye bosi. Ubu na jewe yoza. Yo no chapa body. Uzobona ngize nkakubita akagazi hariya agaca sindagusimbira. None utawegera. Oya, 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 ibyo ntibirimwo. Ano gukorora. Oya, ibyo ntibirimwo. Utawegera amabuja wawe neza. Eh, nawe ntunteranye, ntunteranye na bose. Mutuyinze ndamutelefone bosi, mutuyinite ndamutelefone. Andika inomero. 65. 65. 910. Sisa sosara ubugari. Subiramo neza. Point. Zero igitiritiri. Umuhungu ngo suwasani ngo ubugari ngo sisa ngo ngibyema weta biraba. Ngo zero igitiritiri. Igitiriti. Ubwiza nabwo. Reka ndakurekesha reka. Ataradodora ukomengo ukono kwanyu upfa kudodora twati. Sipite. Bosi, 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 bosi. Bosi. Mabuja ni hari. Mabuja ni hari. Bosi. Nagumye mvuga rero mvuga. Bijya bihugu byagumye bisamaza. Rero bya bihugu dore yaye twicaye gahi. Amahoro bosi, bosi, bosi. Wabibonye nawe. Yambo yambo bosi, bosi. Awebe birahetse nta bugendo. Bosi, bosi. Bosi. Ni sawa bosi. Yabaye urugo rwararyoshe, rwararyoshe. Uhoraho. Bosi araje pe. Bosi, bosi yaje. Uwo muntu adodora ukurinda gaye. Uwo muntu avuye mu gaciro. Rero ugomba kubisinzirira cyane. Sinzi cyane. Reka mubone. Karibu sheri. Amahoro shishu. Urameze neza sheri. Urameze neza. Ego sheri mukuru. Urugendo rwagenze neza. Yego. Yo, karibu umugabo mwiza, karibu umugabo nkunda. Ubona ko ngarutse byagenze neza cyane. Karibu sheri, karibu n'ukuri. Kadogo. Ngo hano. Bosi naje. Ngwino hano ndakubwire. Ndakubaza. Bosi. Karibu gati. Nera bosi, umushahara ndibaza wawongeye baje. Ubundi sawa. Turabivugana gusa mbona ko mbona nyakubahwa aguhaye yaragiye kwivuza. Mabuja ash. Nakabwiye ngo namucungi ncunge. Amagwara yiwe ntayo nzi. Nagira ngo bayobora kubwisha agwaye kugira ngo umuherekeze no kwa muganga. Mabuja warabimbaye. Nukuri sheri sinakwirinda kubwira Kadogo. Ndumva reka Kadogo rero nta n'ibyo azi, sohoka ugende, sohoka. Ese ntabyo narinzi ahubwo ngo nari kugira inyongereje umushahara. Sohoka icyo turabiyaga hanyuma sohoka ugende. Sohoka ugende, sohoka. Bosi. Gusa rero mbona mengo nezerewe. Sohoka. Sheri. Byagenze gute? Mbwira ko jewe nabonye umengo ufise ikibazo ko utambwira ikibazo cabaye canje. Urumva sheri. Nukuri byarangoye. Kandi umbwize ukuri ntumbeshe. Chéri, nukuri byarangoye. Byagoye gute? Byarangoye, numva ndagukumbuye, ndabura amahoro pe. Aho Kadogo akubwiye ntabyo azi, arabizi. Arabi sa Kadogo? Chéri, Kadogo arabizi. Abizi gute Kadogo? None chéri, si wamubwiye ngo azacunge ngo urugo? Hama byagenze gute? Byagenze gute? Niwe watumye guhana? Kadogo. Bise umukozi ateruye. Kadogo, Kadogo. Hey. Guhana. Guhana. Ntumbwire. Guhana gute, Kadogo? Wewe banza ugumye. Sawa? Wampenze nyoko buza uratisha kwayo, urakizi? Nyoko buza yambwiye ko uzoza kwayo. Yarabyivugiye. Ko yambwiye ko maze urabizi. Mbwira ko hari icyo ubizi. Sha. Urabona rero boss. Ah. Wa munsi ugenda. Urabona wa munsi ugenda. Mabuja yari asanze ku ibombo, urabona ko wasize ndiko ndakora akazi. Bo asanze ku ibombo ngo ndaye ngo hari ibintu ntashatse kukubwira nyene. Hanyuma rero aca arampamagara ngo nimba ari ngo kugire, nimba ari ngo gukandagira ibihere. None nibiki? Rero urumva akimpamagara yambwiye ati: "Ngwino ndakwereke." Ca ndaza nje, aca arambwira ati: "Urazi ukuntu bafyonda ibihere?" Uko rero bafyonze ibihe, bafyonda ibihere ntabyo nzi. Kanamuhamagara bimwe. Manza wumvirize, hanyuma aca aranjyana. Reka ndamuhamagara bimbwira ukuntu yakubwiye ivyo n'ibihe. Ash, mubatse jewe icyo jambo yararimbariye vraiment, tuca turarenga. Chéri. Kuki? Chéri, ngo hano. Mabuja. Ehe. Mabuja. Mwaze mchonde bihe. Eh? Sabwe. Kadogo. Sa? Garuka hano, icaraho, subiramo rya jambo uheze. Boss, ariko ibintu mbona mengo byakomeye. Subiramo rya jambo uheze kumbwira ngo yakubwiye nyoko buza wagirene. Rero rya munsi ugenda. Wasize ndi mu kazi. Mabuja nibiki? Wowe vuga uheze, vuga. Wasize ndi mu kazi. Hanyuma rero ukuntu nariko ndakora akazi, ndakora akazi, ndakora akazi, mejeje byaje gukurikira, nibaza ko ari mabuja yabikubwiye. Jewe ibyo nakubwiye n'ibiki? Byagenze gute ko mbura umenga ari byahinduye mu nda no kuvyibuha? Usanga yarariye umusose mwinshi. Urazi ukuntu nabicopora, copora, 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 amagi, ibitunguru, sungurucumu byose shiramo. Byagenze gute utambwiye? Usigaye wambara ibintu mw'iyi minsi, sinzi impamvu, ukaguma witwikiye akarata ko waguma izenge. Uramuze guterura ibitoki. Chéri. Vuga, Kadogo, ibiki? Eh. Kadogo, chéri. Kiraje cyaracitse. Oya, kavuge, vuga uheze. Kadogo, ibiki? Mbwira, nyarutsa, Kadogo. Umva, chéri. Kadogo yasanze mu cyumba. Iki? Nico gituma mbura uguma witwikiye nda. Jewe kwisanga mu cyumba jewe. Kadogo, Kadogo. Eh, boss, boss. Bereta. Chéri, chéri. Akuyita Kadogo. Jewe kaje ntabwo nzi jewe. Kadogo, cyagenze gute? Yambwiye ati: "Ngwino ndakwereke tugende ufyonde ibihere." Hanyuma rero Wabifyonze gute ivyo bihe? Wabifyonze gute? Jewe ntabyo nzi jewe basha. Byagenze gute? Mbwira. Hanyuma, chéri. Bisa bihera kuko uheze, ndabita. Cyadusanga twaryamanye. Bereta kubwira boss. Bose bandurira no kwinja bandureke bandureke. Bandureke. Kadogo. Bandureke. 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 Ndakwiye. Wereka numwice we. Aye, nawe ndakwiye. Yagenze gute? Ndabica. Bangwa bangwa bangwa. Aratumatse. Oya reka. Reka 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 reka. Oya banzurindire banzurindire. Banzurindire banzurindire. Banzurindire. Yagenze gute? Bigenze umvise. Ndabica. Byagenze gute ga? Mana akazi kagira kamperane. Oya nababica. Wicare mutuze. Ndabica. Bigenze icare ngaho mushinga. Nta ngorane ndi bucare ngaho. Bigenze. Kadogo. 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 Subira kadogo. Niwe kadogo. None kadogo. Sawa, ndi bucare ngaho. We mushinga nawe. Byagenze gute rero? Je ndi umubanyi wawe ngaha, je mba ngaha, je mbwira ariko byagenze. Jewe nako ntameruka hanze. Yego. Nkigenda nabwiye Kadogo Kadogo. None navuze mu rugo uri umuntu w'umugasize umudamu n'umwana. Sibuze ncungire urugo rwanjye ntagire abantu bazogira ahantu bazi ko hari n'abasuma. Yego. Ntashe nsanga umugore arwaye nyine hariyo umugore aguma telefone ndagwaye ndagwaye ndamurungikira amafaranga kwivuza ndamurungikira amafaranga kwivuza nageze ngaha ngo umugore ngo byarase ko nakira ngeze ngaha umugore nkamubaza ngo baza Akadogo nahamagara Akadogo ngo baza mabuza ubu rero bambwiye ngo afise inda kane ngo ni Akadogo. Jewe jewe nerinda jewe. Ndamwica ndamwica Akadogo jewe jewe umupanga wanzuriye umupanga wanzuriye. Uyu niwe bita Kadogo. Uwo nyene Jewe nerinda jewe. nawe byancungira uko cyane. Arakubana yakiwe ukora uko ukora uko. Uyu niwe bita Kadogo. Kadogo. None ga umviriza. Uyu umuntu Ndamwica. uyu bamwita Kadogo. Jewe mbwiye ngo kubera umukozi wanjye cunga urugo. Uramusigira inzu. Yego. Byose arasiga. Aramusigira inzu. Umucungira. Ndamwica. Umuntu w'umugabo. Akubara tutari umukozi tutari umukozi. Ndakwica gakobwa. Ewe. Mabuja ni wowe uzoba ubigize mabuja ni wowe uzoba ubigize. None ni wewe ni wowe uzoba ubigize jewe asha jewe. Ndakwica. Umviriza ndababwira. Banzurindire ndababwira. Wewe wa mubosi w'uyu muhungu. Wewe wariheza. Uyu ntabwo ari Kadogo, uyu ni umuntu w'umugabo. Gusigira urugo umusore nk'uyu ngo ni Ubona ntari umwana ntushobora gutera inda jewe. umwana. None Arafise ubwaro ubwaro. Ungana uko. usanga ari ibintu banyanditseko. None gutera inda bisaba imyaka. None uremera ko ari jye nawe gutera. Nta wundi mugabo wigeze ubona yicara. Umviriza rero umubosi ndabahanura. Yenda umukozi n'umugabo wawe. N'abandi babosi bafise ingeso nk'iyi yo gusiga abantu b'abagabo Arakugenda mwirukana. muhira ngo baragiye ngo kubuze ngo barasize ngo abakozi. Naramubwiye ndamwirukana. Oya mufaso bandurindiriye. Urumva? Uyu ababosi bafise ingeso nk'izo kandi bariho. Ndabashaka mushinga nanjye. Yego cyane. Fa uyu ntabwo ari umukozi. Niwemere ibyabaye byashitse. Wihangane niwe wabigize. Ubu ndari umwana w'umukozi. None ga mwana wa mama ko byashitse ushaka bigende gute? Byabaye ndabashaka mugende. Ahubwo ndabirukana bose bagende bazanye batwara. Namucungisha iki? Kadogo, Kadogo. Eh, Wowe reka, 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 Kadogo, reka. wowe mugabo. Na uri umugabo we uyu ugera iso nabonye aho mw'ibarabara bariko barakwega ngo wateye inda ngo wateye inda si wewe. Jewe ntabwo nzi gutera inda reka. Urumva utera irengarenga ubwo twabikora. Jewe mvuze ngo ntere inda. Nzi gutora ibuye nkatera inyoni. Ese ikindi ntera ni igiki? Umuntu w'umugabo nka wewe. Je ndagiye pe. Bose je ndagiye Yewe. jewe mbabarire. Abo bosi we warihera kandi manura n'abandi babosi bafise ingeso yo gusiga abantu b'abagabo muhira ngo baragiye ngo kubuza. Kandi sharuganda narakubwiye ndamwirukana urabyanga. Banza urindire nawe warabigize mu ruhare. Arabwa umubiri n'umubiri. N'umubiri yamaze imyaka ingahe? Amaze y'umwaka. Wari kumurindira nicyo gihe mbere yaragiye no none kubera iki kubera ko wa mukozi wa mbere w'umwana mwamwirukanye mukaca muzana uyu mugabo. Narashere sinamubwiye ndamwirukana kandi. Je ndagiye. We mu bosi ni wihangane ibyo si niwe wabigize niwe wabigize niwe wikwegeye wihangane vraiment nanjye ndi umubanyi wawe ngaho ibintu byagenda byose narabibona naguma mbona Kadogo aguma yishima aguma hey, yagangutse ngo uyu munsi ngo ibi n'ibi ngo mabuja ngo yanjye yamuryohereje mu biki. Muri kambayo niko mumbwiye. Ewe mana kiba. Reka jewe nagangutse kubera naterura ibyuma. Je naterura ibyuma. Yari yagukoreye n'ibyuma. Nkaza uko. Mabuja rero aza kunyitamo. Kwitega y'umugabo nta kundi kabaye nurere nuno nurere. Ubwo mumvuge nabi kubera ngo ngaje ngo umugabo wawe. Oya nurere nta kundi byabaye. Njye nagiye rero nibaza ashi. Kandi ndibaza ibintu byaheze. Chéri, natora iby'iwogenda. Eh? Mugenda mujanye. Nyabona, nyabona mabuja, nyabona nawe. Mugenda mujanye. Nawe nocaza, nyabona, nyabona, nyabona. Barante, barante, barante.